Uselma sɛan akka dinna. Jamais sɛan akka. Impossible. Impossible. Asawal-id yiwen Kanada, yenna-ak sɛeddi-t-id, iḥerṣ-iyi-d. Adu kan, ulac-it. Iṣufiyen-a. Acḥal? Ya d tameɣra, d tameɣra n ḥbibi. Sɛan ṭṭabla am tagi? Ha? Ha, ma sɛan ṭṭabla akka yeɛni dinna. Jamais sɛan akka. Allah ibarek, wali. 1 kilomètre, 1 kilomètre. 94, 93 ṭṭabla-agi. Ha? Bon appétit. Ha, ur yeqqar, ɣelqen akk les restaurants-nwen dinna. Muqel kan. Ha. 1 kilomètre, Allah ibarek, i tewwet. Voilà, si. Tura armi. Ama. Regarde carrément ça, ma kaya. Aql-ik akka di ṭij. Jamais tesɛum akka.